dan sa ni Ma'am Juna ha. Makasigira mo lang kita. Ay, naapo. Dati man dating nga kolektoran. Sabi nga to dating nga di nga tayo mabamban no may sumaningir. Apo. Manti pagbayad ko. Ibaga ka awan ti kwarta. Nabanog akong nga lumanamag. Kapay ti ko na maglumangat. Ay han. Makabanog taglamag. Apo! Ay! Po. Ma'am! Mayat Oh, anda ka. Ay, Kiwin sir, adak at balay ko daytoy. Alangan mat nga awanak balay ko daytoy, sir. hoy na. Apo, ma'am. Ay, kay amublatan, ma'am. Aldaw ti pa nagkukulikta iti bayad yaw. Adi bayad mo, ma'am. Awan ti kwarta, sir. Ano? Ang kwartam? Wan, sir, isang anak nga agbayad tatata awan ti kwarta. Amom nga aldaw ti pa nagbayad mo itata, ma'am. Aldaw ti pa nagkukulikta. Kanya ngay nga rod, uray no aldaw ti pa nagkukolekta, no awan ti pagbayad ko, sir, ang nga rod ti maramida. Uray agtambli-tambling kat isang wanak, sir, awan ti kwartak, iso nga awan ti pagbayad ko. Naawatam, sir. Kaya kami nga, sumaningir ka, karasubli ka nga, singir ka lang nga singir. Ay, no? Nabanog ako nga, glamlamangan, sir. Siyempre, ma'am, kan, pay nga dalpas, datay linding mawa, da kayo pay itatan, nga umuutang tinaturay. Ay, no. Ang pagbayad mo? Awan, sir. Awan nga talaga, sir. Awan ti kwartak. Uri, padaraan na. Awan nga talaga ti kwartak, Ay, sir. na. Awang gara pagbayad mo? Awan, sir. Sige ta, ilista talatan. Ay, nakagilista ako. Ilista ako. Sir. Sir. Dahito di pagbayad kun, sir. Full pay, with interest, with advance payment. Amin nga bayadak, sir. I-full pay ko. Mag-full pay kan? Yan, sir. Ay na, dahi tatikon kunak kanyayo, sir. Agbayag-bayag kayong gamin nga umay agsinger. Pinabnapanam gamin, tatataka lang umay agsinger. Sure ka, full pay ka? Himala! Ay, mayat amam, tapnohanak nga agkarosubli dito yan, nga agkarabirot kanyam. Gawin, sir. Hmm? Dahil tatikon kunak nga rod nga, apay nga napnapanan nyo gamin, tatata kayo lang nga umay agsinger dito balay. Oh. Na, tatay ka pay lang or orayon, sir, taano agbayadak. Iya. Ay na. Ay, okay. No problem tagarodan, ma'am. Fully paid kan. Uwin, sir. Ala, sige garodan. Mapana ko. Minsan, sir, sapsapaan to umay agsinger. Ah, sige garodan. Mapana ko na. Sige, sir. Ang gani ako, Jay, ah. Pinapakuray lang permiti kong bayan. Sampai pagpariban ko kumain. Ay,